Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini kami dari kelompok 9 akan mempresentasikan mengenai gejala gangguan kesehatan anak balita, di mana di sini akan ada dua pembahasan, yaitu demam dan batuk. Sebelumnya, izinkanlah kami untuk memperkenalkan diri terlebih dahulu. Perkenalkan, nama saya Fatonatul Aulia Ilhusna, nomor induk mahasiswa 2001-10109. Perkenalkan, nama saya Ratu Balkis Usman dengan nomor induk mahasiswa 211 0112. Perkenalkan, nama saya Ferry Apriliawan dengan NIM 200110104. Untuk memulai presentasi, marilah kita sama-sama mengucapkan kalimat basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Baiklah, kita masuk ke materi yang pertama, yaitu pengertian demam dan batuk. Demam adalah kondisi meningkatnya suhu tubuh hingga lebih dari 38 derajat Celcius. Demam menandakan adanya penyakit atau kondisi lain di dalam tubuh. Demam umumnya terjadi sebagai reaksi dari sistem imun dalam melawan infeksi virus, bakteri, jamur, atau parasit penyebab penyakit. Sedangkan batuk adalah respon alami dari tubuh sebagai sistem pertahanan untuk mengeluarkan zat dan partikel dari dalam saluran pernapasan serta mencegah benda asing masuk ke saluran napas bawah. Dengan batuk, tubuh bisa membersihkan lendir atau faktor penyebab iritasi agar keluar dari paru-paru. Gejala demam dan batuk. Demam merupakan gejala dari beragam kondisi dan penyakit. Biasanya demam akan disertai gejala lain akibat kondisi yang mendasarinya. Beberapa di antaranya adalah sakit kepala, berkeringat, menggigil, lemas, nyeri otot, dan kehilangan nafsu makan. Sedangkan batuk biasanya ditandai oleh gejala awal berupa gatal pada tenggorokan. Selain gatal, seringkali batuk juga disertai dengan radang sehingga membuat tenggorokan sakit. Umumnya ada tanda lain seperti banyak lendir atau dahak pada batuk berdahak, meriang atau menggigil, dan bersin-bersin atau pilek atau hidung tersumbat dan nyeri kepala. Jenis-jenis demam. Yang pertama, demam septik, yaitu suhu badan berangsur naik ke tingkat yang tinggi sekali pada malam hari dan turun kembali ke tingkat di atas normal pada pagi hari, serta disertai keluhan menggigil dan berkeringat. Yang kedua, demam remitmen, yaitu suhu badan dapat turun setiap hari tetapi tidak pernah mencapai suhu badan normal. Perbedaan suhu yang mungkin tercatat pada mencapai 2 derajat dan tidak sebesar perbedaan suhu yang dicatat pada demam septik. Yang ketiga, demam intermiten, yaitu pada tipe demam intermiten suhu badan turun ke tingkat yang normal selama beberapa jam dalam satu hari. Yang keempat, demam kontinu, yaitu pada tipe demam kontinu variasi suhu sepanjang hari tidak berbeda lebih dari 1 derajat. Pada tingkat demam yang terus-menerus tinggi sekali disebut hiperpireksia. Yang kelima, demam siklik, terjadi kenaikan suhu badan selama beberapa hari yang diikuti oleh periode bebas demam untuk beberapa hari yang kemudian diikuti oleh kenaikan suhu seperti semula. Kemudian jenis-jenis batuk. Yang pertama, batuk kering. Jenis batuk ini ditandai dengan rasa gatal pada tenggorokan yang jadi pemicu batuk. Batuk kering biasanya terjadi pada tahap akhir pilek atau saat sistem pernafasan terkena iritasi. Yang kedua, batuk berdahak. Batuk berdahak adalah jenis batuk yang mengeluarkan dahak. Dahak tersebut bisa berasal dari tenggorokan, sinus, serta paru-paru. Yang ketiga, batuk pada bayi dan anak-anak. Batuk yang dialami bayi dan anak-anak dapat disebabkan oleh faktor-faktor yang sama dengan batuk pada orang dewasa, antara lain infeksi saluran pernafasan, asma, dan GERD. Yang keempat, batuk rejan pada anak-anak dan bayi. Orang tua sebaiknya waspada bila si kecil menunjukkan gejala batuk rejan seperti yang pertama, suara lengkingan di setiap tarikan napas dalam-dalam setelah batuk. Dan yang kedua adalah batuk yang hebat dan intens yang mengeluarkan dahak kental. Penyebab dan penanggulangan batuk. Berdasarkan penyebabnya, batuk dibagi menjadi 2 jenis, yaitu batuk akut yang berlangsung dalam jangka pendek dan batuk kronis yang berlangsung dalam jangka waktu panjang. Yang pertama, batuk akut. Dalam kasus yang jarang terjadi, batuk akut bisa menjadi gejala awal dari kondisi kesehatan yang menyebabkan batuk kronis. Penyebab batuk jangka pendek ini adalah yang pertama, infeksi saluran pernapasan atas yang menyerang tenggorokan atau sinus, contohnya adalah pilek, flu, radang tenggorokan, dan sinusitis. Yang kedua, infeksi saluran pernapasan bawah yang mempengaruhi paru-paru atau saluran udara bagian bawah, contohnya bronkitis
bronkitis akut atau pneumonia. Yang ketiga, alergi seperti rinitis, alergi atau demam. Yang keempat, peningkatan dari kondisi kesehatan jangka panjang seperti asma, penyakit paru obstruktif kronis, PPOK atau bronkitis kronis. Yang kelima, menghirup debu atau asap. Yang kedua yaitu gejala batuk kronis. Secara umum penyebab batuk kronis adalah infeksi saluran pernapasan jangka panjang seperti bronkitis kronis. Penyakit ini juga biasanya disertai gejala lain seperti mengis, sesak napas, dan nyeri dada. Yang ketiga, merokok. Yang keempat, bronkiektasis, yaitu kondisi di mana saluran udara paru-paru melebar secara tidak normal. Batuk merupakan gangguan pernapasan, jadi sebaiknya hindari hal-hal yang membuat pernapasan terganggu. Umumnya batuk ringan jarang membutuhkan langkah pengobatan khusus. Sebaiknya segera periksakan diri ke dokter bila mengalami gejala batuk sebagai berikut. Lebih dari 3 minggu akibat infeksi virus, bertambah parah, disertai darah, kesulitan bernapas, sakit dada, penurunan berat badan tanpa alasan jelas, demam atau jadi pembengkakan dan muncul benjolan di leher. Penyebab dan penanggulangan demam. Beberapa penyakit demam antara lain. Yang pertama, imunisasi, misalnya setelah mendapatkan vaksin pertusis. Yang kedua, infeksi virus dan bakteri, misalnya meningitis, tifus, disentri, cacar air, dan infeksi saluran kemih. Yang ketiga, penyakit akibat gigitan nyamuk seperti demam berdarah, malaria, dan chikungunya. Yang keempat, sebagian jenis obat juga dapat menyebabkan gejala demam. Yang kelima, berdiri terlalu lama di bawah sinar matahari. Yang keenam, penyakit seperti artritis dan hipertiroidisme, kelenjar tiroid yang terlalu aktif. 7. Kanker, misalnya leukemia, kanker hati, dan kanker paru-paru. Pencegahan demam dapat diupayakan dengan menerapkan pola hidup bersih seperti selalu mencuci tangan jika terpapar dengan benda atau lingkungan yang tidak steril, menutup mulut seperti hidung ketika batuk atau bersin, dan tidak saling meminjamkan peralatan makan dan minuman pribadi. Demikianlah presentasi yang dapat kami sampaikan. Mohon maaf apabila ada kesalahan atau kekurangan. Marilah kita sama-sama menutup presentasi kali ini dengan mengucapkan kalimat hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Akhir kata saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.